İstanbul, dünya üzerindeki az sayıda şehir bu kadar uzun ve büyüleyici bir tarihe sahiptir. İki kıtayı birleştiren bu kadim şehir binlerce yıl boyunca sayısız uygarlığa ev sahipliği yaptı ve her dönemde stratejik bir önem taşıdı. Ama her şey nasıl başladı? İstanbul'un tarihi doğanın ve tarihin kesiştiği bir noktada. Marmara Denizi ile Karadeniz'i birbirine bağlayan Boğaz'ın kıyısında başlar. Bu eşsiz coğrafi konum, insanlık tarihinin en önemli ticaret ve kültür merkezlerinden biri olmasını sağladı. Günümüzden yaklaşık 2700 yıl önce bir grup Yunan kolonisti bu bölgeye geldi ve şehri kurdu. Ancak bu yerleşim yalnızca bir şehir değil, binlerce yıl sürecek bir hikayenin ilk adımıydı. İstanbul'un coğrafi konumu antik çağdan itibaren her büyük uygarlık için eşsiz bir hazine olarak görülmüştür. Şehir Ege Denizi'ni Karadeniz'e bağlayan ticaret yollarının tam ortasındadır. Ayrıca Asya ile Avrupa arasındaki kara ticaret yollarının kesişim noktasında yer alır. Bu stratejik avantajlar yalnızca ticaret değil, aynı zamanda askeri ve siyasi açıdan da şehri vazgeçilmez bir yer haline getirmiştir. Boğazın daraldığı noktada bulunan Sarayburnu, antik çağda bu avantajları kullanmak isteyen yerleşimciler için doğal bir liman ve savunma üssü sunuyordu. Rüzgardan korunan bu liman hem balıkçılık hem de deniz ticareti için mükemmel bir merkezdi. Şehir ilk olarak M.Ö. 7. yüzyılda Megaralı kolonistler tarafından kurulmuştur. Efsaneye göre Megara'dan gelen Bizas adlı bir lider bir kahine danışır ve nerede bir şehir kurması gerektiğini sorar. Kahin ona körlerin ülkesinin karşısında bir yer seçmesini söyler. Bizas ve adamları günümüzde Kadıköy olarak bilinen Kalkedon'a gelir ve buradaki yerleşimcilerin Haliç'in karşı tarafını görmezden gelmelerine hayret eder. Haliç'in korunaklı limanını ve boğazın stratejik konumunu fark eden Bizas, kahinin kehanetini anlar. Kadıköy'deki yerleşimciler böylesine mükemmel bir yeri görmezden geldikleri için kör olarak adlandırılmışlardır. Bizas ve kolonistleri Haliç'in Avrupa yakasında Bizantiyon adlı şehri kurarlar. Bizantiyon kurulduğu günden itibaren çevresindeki güçlerin dikkatini çekmiştir. Persler, Spartalılar ve Atinalılar şehrin kontrolü için defalarca çatışmıştır. Ancak asıl büyük dönüşüm Roma İmparatorluğu'nun M.Ö. 196'da Bizantiyon'u ele geçirmesiyle başladı. Bu dönemde şehir Roma'nın doğu ticaret yollarını kontrol eden bir ileri karakolu haline geldi. Roma İmparatorluğu Bizantiyon'u askeri, ticari ve kültürel bir üs olarak kullanmaya başladı ve şehir ilerleyen yüzyıllarda Roma İmparatorluğu'nun yeni başkenti olacak Konstantinopolis'e dönüşecekti. Bizantiyon'un bulunduğu yer antik dünyada eşsiz bir stratejik avantaj sunuyordu. Şehir Karadeniz ile Ege Denizi'ni birbirine bağlayan su yollarının ortasında yer alıyordu. Bu bölge hem ticaret yollarını kontrol etmek hem de savunma açısından idealdir. Bizantiyon'un kurulduğu Sarayburnu, rüzgardan korunaklı bir doğal liman olan Haliç'e sahiptir. Aynı zamanda bu konum Boğaziçi boyunca geçen gemilere doğrudan erişim sağlıyordu. Antik çağlarda şehirlerin savunması büyük önem taşıyordu ve Bizantiyon hem denizden hem de karadan kolayca savunulabilecek bir konumdaydı. Haliç'in doğal sınır oluşturması şehri kara saldırılarından koruyordu. Ayrıca bölgenin verimli toprakları tarım ve hayvancılık için uygundu. Bu da yerleşimciler için büyük bir avantajdı. Bizantiyon kuruluşunun hemen ardından ticaretin önemli bir merkezi haline geldi. Boğaz'dan geçen gemilerden alınan geçiş ücretleri şehrin ekonomik gücünü arttırdı.
Marmara ve Karadeniz'den sağlanan bol miktarda balık, Bizantiyon'un ilk sakinleri için önemli bir gelir kaynağıydı. Özellikle Haliç'te bulunan lüfer balığı antik dönemde ünlüydü. Ekonomik faaliyetlerinin yanı sıra Bizantiyon bir şehir devleti olarak işlev görüyordu. İlk yıllarda şehir antik Yunan şehir devletlerine özgü bir yönetim tarzına sahipti. Şehrin yönetimi aristokrat bir konsey tarafından sağlanıyordu ve topluluk demokratik yöntemlerle karar alıyordu. Bizantiyon'un kurulduğu bölgede Traklar gibi yerli halklar yaşıyordu. Megaralı Yunan kolonistleri ile Traklar arasındaki ilişki başlangıçta ticarete dayalıydı. Ancak şehir büyüdükçe ve stratejik önemi arttıkça bölgedeki diğer halklarla rekabet ve çatışmalar kaçınılmaz hale geldi. Bizantiyon'un bulunduğu coğrafya aynı zamanda Persler ve Atinalılar gibi büyük güçlerin de ilgisini çekti. Bu nedenle şehir sık sık işgallere ve kuşatmalara sahne oldu. Milattan önce 6. yüzyılda Pers İmparatorluğu Bizantiyon'u ele geçirdi. Şehir kısa bir süreliğine Persler tarafından yönetildi ancak Yunan şehir devletleri Perslere karşı birleşerek Bizantiyon'u tekrar özgürlüğüne kavuşturdular. Milattan önce 5. yüzyılda Atinalılar Delos Birliği aracılığıyla Bizantiyon'u kendi kontrolü altına aldı. Şehir Atina'nın doğu ticaret yollarını kontrol etmesinde kilit bir rol oynadı. Milattan önce 4. yüzyılda ise Sparta'nın güçlenmesiyle Bizantiyon bir süre Spartalıların etkisi altına girdi. Ancak şehir bu dönemde bağımsızlığını korumayı başardı ve büyümeye devam etti. Milattan önce 6. yüzyılda Pers İmparatorluğu Bizantiyon'u ele geçirdi. Şehir kısa bir süreliğine Persler tarafından yönetildi ancak Yunan şehir devletleri Perslere karşı birleşerek Bizantiyon'u tekrar özgürlüğüne kavuşturdular. Milattan önce 5. yüzyılda Atinalılar Delos Birliği aracılığıyla Bizantiyon'u kendi kontrolü altına aldı. Şehir Atina'nın doğu ticaret yollarını kontrol etmesinde kilit bir rol oynadı. Milattan önce 4. yüzyılda ise Sparta'nın güçlenmesiyle Bizantiyon bir süre Spartalıların etkisi altına girdi. Ancak şehir bu dönemde bağımsızlığını korumayı başardı ve büyümeye devam etti. Milattan önce 196 yılında Roma İmparatorluğu Bizantiyon'u ele geçirdi. Bu olay şehrin tarihinde önemli bir dönüm noktasıydı. Roma yönetimi altında Bizantiyon daha büyük bir ticaret merkezi haline geldi ve Roma İmparatorluğu'nun doğu sınırlarında önemli bir askeri üs olarak hizmet vermeye başladı. Bizantiyon, milattan önce 2. yüzyılın başlarında güçlü bir ticaret merkezi ve stratejik bir şehir devleti olarak yükselmeye devam ediyordu. Ancak Akdeniz'in kontrolü için mücadele eden Roma İmparatorluğu, bölgedeki tüm önemli şehirler gibi Bizantiyon'u da kendi egemenliği altına almak istiyordu. Şehir, Roma'nın doğuya açılan kapısı ve Asya ile Avrupa arasındaki ticaretin tam ortasında bulunuyordu. Bu özellikleriyle Bizantiyon, Roma'nın genişleme stratejilerinde kritik bir yere sahipti. Kuruluşundan itibaren Bizantiyon, bölgesel bir güç olarak büyümeye başladı. Bu küçük şehir devleti boğaz üzerinden geçen gemilerden vergi toplayarak refahını arttırdı. Aynı zamanda balıkçılık ve tarım da ekonomisinin temel taşlarıydı. Marmara Denizi'nin kuzeyinde bulunan Haliç, Bizantiyon'un ilk limanıdır ve ticaretin kalbi haline gelmiştir. Şehir bu sayede hem ekonomik hem de stratejik önem kazandı. Roma, milattan önce 196 yılında Bizantiyon'u fethetti. Bu Roma'nın Akdeniz'in doğusunda güç kazanmasının önemli bir dönüm noktasıydı. Bizantiyon bu tarihten itibaren Roma İmparatorluğu'nun bir parçası haline geldi. Roma'nın
Bizantiyon'a yönelik bu hamlesi şehrin bir ticaret merkezi olmasının yanı sıra stratejik bir askeri üs olarak da kullanılabileceğini göstermiştir. 3. yüzyılda Roma İmparatorluğu hem iç krizlerle hem de dış tehditlerle mücadele ediyordu. Batıdaki barbar istilaları, ekonomik zorluklar ve doğudaki Persler ile devam eden çatışmalar Roma İmparatorluğu'nun yönetim stratejisini yeniden şekillendirdi. Doğu, Roma İmparatorluğu için ekonomik ve stratejik olarak daha cazip hale geliyordu. Zengin, ticaret yolları, tahıl ambarları ve doğunun güçlü şehirleri imparatorluğun geleceği için kritik öneme sahipti. Bizantiyon bu noktada hem Karadeniz'den gelen malların hem de İpek yolu üzerinden Asya'dan gelen zenginliklerin Akdeniz'e taşınmasında önemli bir geçiş noktasıydı. Roma İmparatoru Diokletianus, imparatorluğu yönetmek için bir tetrarşi yani 4 yöneticili sistem getirdi. Bu sistem Doğu ve Batı olarak ikiye ayrılan imparatorlukta özellikle Doğu'nun daha etkin bir şekilde yönetilmesine olanak sağladı. Bu sistem Bizantiyon'un stratejik önemini daha da arttırdı. İmparator Konstantin M.Ö. 324 yılında Roma İmparatorluğu'nun tek hakimi oldu. Büyük bir liderlik vizyonuna sahip olan Konstantin yeni bir başkent ihtiyacını hissetti. Bu başkent sadece imparatorluğun doğusundaki güç dengelerini korumak için değil, aynı zamanda yeni bir Roma ideali yaratmak için de seçilecekti. Konstantin, Bizantiyon'u başkent olarak seçerken şu avantajları göz önüne bulundurdu. Şehir Asya ve Avrupa arasında doğal bir köprüydü ve Boğaz'ın kontrolü sayesinde ticaret ve askeri hareketler için mükemmel bir konuma sahipti. Haliç ve Boğaziçi Bizantiyon'u doğal bir savunma merkezi yapıyordu. Şehir doğu-batı ticaret yollarının kesişim noktasında bulunuyordu. Konstantin Bizantiyon'u sadece bir Roma şehri olarak değil, yeni Roma olarak yeniden şekillendirmek istedi. Şehir Roma İmparatorluğu'nun görkemini ve gücünü yansıtacak şekilde yeniden inşa edilmeye başladı. Roma'daki bazı mimari unsurlar aynen Bizantiyon'a taşındı ve şehirde büyük inşaat projeleri başlatıldı. Konstantin, Bizantiyon'u Roma İmparatorluğu'nun başkenti yapma sürecinde şu adımları attı. Şehrin sınırları genişletildi ve yeni surlar inşa edilmeye başlandı. Bu surlar hem şehri koruma hem de büyüyen nüfusu barındırma amacı taşıyordu. Şehrin merkezi Roma'daki foruma benzer bir meydan olacak şekilde yeniden düzenlendi. Büyük saraylar, hamamlar, tiyatrolar ve anıtsal yapılar inşa edildi. Konstantin, Hristiyanlık ile ilişkisini güçlendirmek adına büyük bir kilise yaptırma kararı aldı. Bu yapı Ayasofya'nın inşasının öncüsü olan ilk büyük kilise oldu. Konstantin, şehri Roma ile eşdeğer hale getirmek için sembolik bir adım attı. Roma'daki bazı heykeller ve anıtlar Bizantiyon'a taşındı ve şehirdeki meydanlarda sergilendi. Milattan sonra 330 yılında Konstantin şehri resmen Konstantinopolis yani Konstantin'in şehri olarak adlandırdı. Bu Roma İmparatorluğu tarihinde yeni bir dönemin başlangıcıydı. Şehir Roma'nın mirasını taşırken aynı zamanda yeni bir medeniyetin merkezine dönüşüyordu. Konstantinopolis, Doğu Roma İmparatorluğu başkenti olacak, tarihin en büyük ve en güçlü şehirlerinden biri olacaktı. Bugün sizlerle Bizantiyon'un Roma İmparatorluğu'nun büyük vizyonuyla nasıl bir dönüşüm sürecine girdiğini ve Konstantinopolis olarak tarihteki yerini almaya başladığını keşfettik. İmparator Konstantin'in bir şehri yeniden şekillendiren kararlılığı hem Roma mirasını hem de geleceğin medeniyetlerini etkileyecek bir başkentin temelini attı. Bu adım yalnızca bir isim değişikliği değil, dünya tarihindeki en önemli şehirlerden birinin doğuşuydu.
Konstantinopolis'in bu ilk adımları tarihin en görkemli şehirlerinden birinin başlangıcıydı. Ama bu sadece bir başlangıç. Şehir Bizans İmparatorluğu boyunca görkemli bir başkent haline gelecek, Osmanlı İmparatorluğu'nda bir medeniyetin kalbi olacak ve günümüzde de dünya kültürel merkezlerinden biri olarak varlığını sürdürecekti. Bir sonraki bölümde Konstantinopolis'in Bizans İmparatorluğu'nun başkenti olarak görkemli yükselişini ve bu büyük dönüşümün ayrıntılarını birlikte keşfedeceğiz. Şehrin yeni hikayesi hem siyasi hem de kültürel açıdan bir imparatorluğun ruhunu yansıtacak. Sizce İmparator Konstantin'in Bizantiyon'u seçmesi sadece stratejik bir hamle miydi, yoksa arkasında daha derin bir vizyon mu vardı? Yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Aydoslu Ali kanalında tarihin büyüleyici hikayelerine birlikte yolculuk yapmaya devam edeceğiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.